Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Selamat datang ke video online teaching untuk SKE 4423. So, seperti yang kita maklum, bermulanya kuarantin COVID-19, nampaknya kita akan menggunakan kaedah online teaching untuk kita punya pengajaran dan pembelajaran. Okey, um, saya akan start untuk kita discuss tentang distance protection, tapi sebelum tu untuk pemakluman semua, kita akan ada dua video. Satu video adalah tentang more kepada theoretical untuk kita discuss tentang konsep dan sebagainya. Lepas tu kita akan pergi kepada video kedua yang berfokuskan kepada apa yang kita panggil sebagai matematik dan juga latihan. Okey? So, kita akan discuss tentang distance protection untuk video yang ini. So, maaf ada typo pada title. Title sepatutnya distance protection. Perbezaan utama antara distance protection dan juga overcurrent protection yang kita dah belajar dalam topik sebelum ni, distance protection biasanya kita guna pada transmission line dan dia lebih menjadi keutamaan kerana actually a little bit difficult untuk kita buat grading sekiranya kita pakai overcurrent relay. Sebab macam kita tahu bahawa overcurrent relay dia bergantung kepada nilai current, fault dan sebagainya, tapi pada transmission line sebab dia interconnected. So apa berlaku, dia menjadi sedikit sukar untuk overcurrent untuk memberi nilai bacaan ataupun untuk kita buat grading. So sebab tu kita nampak bahawa distance relay banyak digunakan pada transmission level. Dia sama macam overcurrent relay yang mana dia adalah non-unit scheme dan sebagainya. Okay. So prinsip utama dalam distance protection, kalau sebelum ni overcurrent relay kita bergantung kepada nilai current. Okay, nilai RSI, nilai plug setting, nilai PSM, nilai fault current dan sebagainya. Tetapi dalam distance relay dia bergantung kepada dua parameter. Okey, parameter apa yang kita akan pakai, apa yang mereka tengok. Yang pertama adalah berdasarkan nilai voltage dan juga current. Dia bukan hanya berdasarkan nilai current. Sebab kenapa kita tahu Z datang daripada V over I. Maka bila kita cerita tentang distance, kita tahu makin panjang satu-satu line, okey, makin panjang line itu nilai Z dia akan makin bertambah. So, dengan kita tahu nilai V dan juga nilai I, kita boleh tahu juga nilai Z. Sebab tu prinsip utama dalam distance relay sebenarnya mereka menggunakan nilai konsep Z di mana semakin panjang nilai distance ada semakin besar nilai Z. Okey. Sebab tu kita panggil dia dengan kata lain distance protection dia adalah juga dikenali sebagai ratio relay iaitu nisbah antara V dan juga I. Okay, so that's the concept of the distance relay. So this is some example, the picture of the distance relay. So the factor in term of factor dia bagi tahu macam ni, apabila current tu increase 5 kali ganda ketika fault, manakala voltage pula decrease sebanyak 2 kali ganda, nisbah antara voltage dengan current lebih kurang 10 kali ganda. Okay, kita akan buktikan menggunakan calculation nanti. So, main principle macam kita bagi tahu tadi, kita pakai nisbah antara voltage dengan current. So, kalau kita tengok pada diagram ni, ini adalah nilai bacaan nilai current, kita punya CT. So, dia akan dapatkan nilai bacaan current. Di sini kita punya VT, dia akan dapatkan nilai voltage. So, pada distance relay, apa yang kita ada two types of coil. Yang pertama kita panggil sebagai operating coil dan satu lagi kita panggil sebagai restraint coil. So, dalam operating coil ni, kalau nilai fault current besar, apabila nilai IF ni besar, so apa berlaku? Nilai current yang lalu sini besar, daya di sini besar, maka dia akan tarik palang ni. Once dia tarik pengimbang ni, dia akan menyebabkan kita punya what we call it
geganti kita ni dia akan touch kepada signal ni, maka this point will give a signal to the breaker to open. Okay. Sebaliknya, kalau pada keadaan normal, nilai V ni besar, nilai I ni kecil, maka dia akan dalam keadaan terbuka. Tak menyentuh lah untuk case dalam keadaan normal. So, this macam mana mereka beroperasi. So, kalau kita tengok, pada distance relay ni, dia akan ada dua input. Yang pertama berdasarkan nilai current dan yang kedua berdasarkan nilai voltage. Okay. So, next. Apa yang kita ada? Ini yang saya cerita tadi. So, saya skip. Okay. Roughly, untuk pemakluman semua pelajar, okay, katakan kalau dalam distance relay nanti, sekejap lagi bila kita tengok karakteristik, dia akan ada karakteristik begini. Okay, tapi satu benda you all kena faham. Ini adalah nilai, ini adalah gambar line, our transmission line. Okay, disebabkan kita sekarang tengah, ini adalah physical, maksudnya physical transmission line, katakan panjang dia adalah 30 km, for example. Okay, so kita kena bezakan antara line ni dengan line warna hijau. Line warna hijau ni pun sebenarnya adalah transmission line. Cuma dia diwakili dalam nilai Z. Okey, dia diwakili dalam nilai Z. Sebab kita tahu, for example, kita punya transmission line kita, nilai dia adalah katakan 20 sudut 45 degree. So, dengan kata lain, ini adalah 45 degree. Okey. Panjang daripada sini sampai sini adalah contohnya 20 in term of magnitude. Okey. 20 sudut 45 degree panjang dia. Untuk panjang 30 km. So, dengan kata lain, ini adalah jarak fizikal dia 30 km. Okey, sorry tak berapa cantik. Katakan sampai sinilah panjang dia. Tapi ini apabila kita sentuh, kita tukar dia dalam bentuk impedance. Yang mana dia ada magnitude dan juga angle. Alright, so you need to understand. We got the physical transmission line and we have an electrical equivalent transmission line. So warna hijau ni adalah electrical equivalent transmission line. Maka dia ada angle-angle tertentu. Okay, boleh. Itu nombor satu. Okay, nombor dua yang kita kena faham. Sorry, suara tak berapa ada. Okay, nombor dua yang kita kena faham. Dalam kes ni, R ini mewakili kita punya relay. Okay, R ni mewakili kita punya relay. So, dalam kes ni, ini adalah lokasi relay kita. Distance relay kita lah. So, kalau yang merah ni adalah zone protection. Dengan kata lain, katakan kita ada satu type A punya distance relay. Ini adalah area yang mana selagi mana line ini, panjang line ni, okay, dalam kawasan bulatan ni, maka dia akan trip. Kalau dia di luar kawasan, maka dia tak trip. Contoh, bila fault berlaku di sini, katakan dalam electrical equivalent circuit, dia adalah pada point ini, maka distance relay akan nampak dia adalah titik fault dan dia akan berfungsi, trip. Tapi katakan kalau fault berlaku di sini, yang mana kalau kita pindahkan lokasi ni, dalam bentuk fizikal contohnya 30 km, sebenarnya dalam electrical dia duduk di sini. Dia di luar zone protection, maka distance relay tersebut tidak akan trip. Okey, itu adalah prinsip. Kalau kita tengok dalam overcurrent, kita akan berdasarkan RSI. Kita punya pickup current. Kalau di luar pickup current, dia tak akan operate. Kalau dia reach pickup current, maka dia akan operate. Untuk distance relay, dia bergantung kepada zone protection. Kalau dia duduk di dalam zone protection, dia akan trip. Kalau dia di luar zone protection, maka dia tak akan trip. Okay, so ini prinsip dalam distance relay. So, apa tu main prinsip in real situation? Okay, dalam situasi sebenar, impedance can be seen by the relay is not directly proportional. Okay, ini adalah dalam realiti. Dalam realiti tadi kita discuss, kita kata, okay, dalam perbincangan kita tadi kita kata
Kalau kita ada satu transmission line, okey, dalam satu transmission line, bila fault berlaku, contoh fault berlaku di sini, dia akan bergantung kepada jarak. Betul? Maksudnya nilai Z di sini adalah bergantung kepada jarak. Tapi kita kena tahu satu benda, even ketika fault ini berlaku sendiri, waktu fault berlaku, okey, contoh sekejap saya tukar color. Kita kena tahu waktu fault tu berlaku, even fault ini sendiri ada dia punya nilai Z fault. So dengan kata lain, kalau distance relay saya berada di sini, dia bukan akan nampak Z line sahaja. Dia akan nampak total Z adalah Z line plus Z fault. Okey. Sebab tu mungkin akan berlaku sedikit kesilapan disebabkan sebenarnya dia nampak Z line dan juga Z fault dalam kita punya relay. Okey. So, nombor 2, apabila kita ada existing load pada bus bar ataupun kita ada load, ada generator antara relay dan juga fault location, dekat situ kita akan hadapi masalah yang mana mungkin bacaan dia kurang tepat. Alright. So, kita ada 4 jenis distance relay yang kita akan cover dalam syllabus kita. Yang pertama kita panggil sebagai plane impedance. Yang kedua kita panggil sebagai offset mode. Yang ketiga kita panggil sebagai polarized mode. Yang keempat kita panggil sebagai ohm characteristic. Yang ini adalah plane impedance. Okey. Yang nombor 1. Lepas tu okey, yang ini kita panggil sebagai offset mode. Yang ini kita panggil sebagai polarized mode. Yang ini kita panggil sebagai ohm characteristic. Keempat-empat ni kita cover dalam syllabus kita. Alright. So next. Kita tengok satu-satu. Okey. Macam saya beritahu tadi, kita tak akan tengok kepada calculation. Contoh calculation kita akan tengok dalam next video. Okey, plane impedance distance relay. So, ini adalah plane impedance distance relay. Macam mana dia berfungsi? Dia berdasarkan amplitude comparator. Untuk syllabus kita, kita pakai amplitude comparator. Nanti waktu master, kita boleh pakai phase comparator. Okey. Untuk syllabus kita, kita cuma cover amplitude comparator. Yang mana dia akan compare antara magnitude nilai fault current dan juga nilai fault voltage. Okey. Lepas tu daripada situ dia dapat nilai Z dan daripada nilai Z kita akan tentukan. Alright. So tadi kita discuss, kita bagi tahu kita punya amplitude comparator akan berdasarkan 2 input. Yang pertama untuk operation dia akan ambil input current. Okey, kalau kita tengok dekat sini, ini lebih kurang macam two-port network sebenarnya kalau masih ingat lagi lah. Okey. So kalau kita tengok, this is kita punya amplitude comparator. Ini bahagian operation. Operation dia akan berdasarkan nilai current, manakala restrain, bahagian halangan, dia akan berdasarkan nilai voltage. But kadang-kadang kita akan tanya, okay, kita ada operation dan juga restrain, tapi satu berdasarkan nilai current, satu berdasarkan nilai voltage. How you want to compare between voltage and current? Sebab tu kita akan datangkan dengan nilai ZR. This ZR adalah nilai resistance, which is the adjustable relay setting. Nilai ZR adalah nilai Z pada relay yang kita set untuk kita tahu berapa banyak distance yang kita boleh cover. Okay. So when you got the voltage, you got the ZR, you can get the current. So you can compare between that current with the operation current. Okay, so kita akan buat perbandingan dia sekejap lagi. Okay, so next slide. So dekat sini kalau kita tengok, okay, kalau kita tengok equation, kita akan ada S0 which is bahagian operation, SR bahagian restrain. Macam saya bagi tahu tadi, kita ada bahagian operation, kita ada I prime. Okay, I prime ni maksudnya dia dah masuk bahagian relay lah. Dia sama dengan I over NC. I ni pada bahagian supply over NC. Okay, number of coil. Lepas tu kita ada SR bahagian restrain. Kita ada V prime which is V pada bahagian relay over ZR. ZR adalah nilai Z pada relay. Dia bukan ZR prime. Dia adalah ZR sebenar. Yang mana dia bersamaan dengan V over NV
which is equal to V prime darab dengan ZR. Okay, so sekarang kita dah bandingkan antara current dengan current. Kalau kita tengok, so bila dibandingkan antara S0 dengan SR, apa yang kita dapat? Kita dapat dekat sini adalah I over NC. Okay, dan kita dapat V over NV over V over NV darab dengan ZR. Okay, kalau saya conteng dekat sini, okay, kalau semua tengok, apa yang kita ada di sini, kita ada nilai current. Okay, sorry sekejap. Okay. Kita ada nilai current di sini. Dan kita ada nilai V over Z yang mana juga nilai current. Okay. So, dari sini kalau kita dapati apa yang berlaku sebenarnya. Okay. Bila kita tengok ni, dia susun balik. VI turun bawah dan sebagainya. Remember, ZR is the original Z. Okay, bila dia susun, V ni I turun bawah, NV Z over ZR naik atas. So, kita dapat equation macam ni. Dan daripada equation ni, apa yang kita dapati? Kita akan nampak bahawa kita boleh dapat nilai, sebab V over I, kita akan dapat nilai Z. Okay. So, V ni pada bahagian line, power line. Remember, I ni pun adalah nilai power pada nilai line. Maka kita akan dapat nilai Z sebenar pada line yang mana dia bersamaan dengan nilai ZR pada relay darab dengan NV divided by NC. Okay. So, daripada sini, apa yang kita dapat tengok nanti, kita akan dapati dia, kita boleh wakilkan dia sebagai ZR prime. Okay. So, from here, we need to see that our ZR prime, dia mewakili nilai Z, dia adalah sama dengan nilai Z. Okay, ZR prime ni bukan ZR pada relay. ZR pada relay adalah ZR. Tapi bila kita multiply dengan NV divided by NC, sebenarnya dia mewakili nilai Z. Di sini yang kita boleh nampak macam mana kita nak relatekan Z pada transmission line dengan ZR pada relay. Okay, so ini prinsipal yang ada pada relay plane impedance. Okay. So next. So daripada sini kita tengok dia susun equation dan sebagainya, dia buat Z sama dengan R plus JX which is pada line. Lepas tu ZR prime sama dengan R prime plus JX prime, just like mathematical. Bila dia susun, dia come out dengan formula ni. Okay, kalau you all tengok formula ni sebenarnya, apa yang kita ada pada formula ni? Okay, sekejap Apa yang ada pada formula ni? Kita dapati ini adalah formula bulatan. Betul tak? R square plus X square minus ZR itu adalah formula bulatan. Okay, it's a circle formula. So, yang mana circle formula ni kita akan pakai dalam calculation kita. Okay, if you still remember, okay, can you give me 5 minutes a while? Okay, sebab saya set sesuatu dekat sini. Okay. Alright. So kalau kita tengok dekat sini, ini adalah formula bulatan. Okay, yang mana kalau kita tukar balik, kalau masih ingat lagi waktu belajar dulu, dia adalah A square plus B square sama dengan C square, yang mana C ini adalah nilai jari ataupun radius. Okay. So what we have, A square plus B square dalam kes ni, ataupun kalau kita tengok general equation dia is become like this, yang mana A dengan B adalah center. So in this case, AB is equal to 0, 0. So kita akan ada satu bulatan yang mana titik pusat dia, center dia adalah pada nilai 0, 0. And the distance is equal to ZR. So this is the result. Okay. Apa yang kita ada dekat sini, kalau kita tengok, kita ada satu bulatan yang mana center bulatan ini adalah pada titik 0, 0.
Jejari bulatan ini adalah, ataupun radius bulatan ini adalah ZR prime. Okay. Remember, ZR is a value of the relay. Okay. ZR prime is the equivalent when you multiply with the NV over NC. And this is the Z, which is our original Z dekat transmission line. Sebab tu saya kata, just now when we talk about ZR is the adjustable value of the relay when you multiply with the NV and NC. Ini adalah area yang mana relay tersebut akan cover. Ini adalah total panjang transmission line. Kalau kita punya relay sekarang berada di lokasi ini, dia akan cover depan. Panjang cover depan adalah ZR prime. Panjang cover belakang adalah ZR prime. Okey. Untuk distance relay berdasarkan karakteristik plane impedance, relay tersebut akan cover depan dan juga belakang. So dia jadi bidirectional distance relay. Okay. This bidirectional distance relay actually is not really good sebab dia akan menyusahkan kita untuk buat coordination nanti. Alright. So again, saya ulang balik. Line ini adalah line transmission line. So this is our relay. Lokasinya dekat sini. So ini adalah panjang radius untuk relay kita ZR prime tadi. So kalau fault berlaku dalam kawasan ZR prime, maka relay akan trip. Kalau fault berlaku di sini, which is di luar ZR prime, maka relay tak akan trip. So this what we call as a block region. Dalam ni kita panggil sebagai operating region. Okay. So itu adalah plane impedance. So kita stop sampai sini dulu. My next video saya akan sambung tentang the next impedance which is offset impedance. Supaya kita punya video tak terlampau panjang. Terima kasih semua. So kita akan sambung video seterusnya selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.